Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu maning karo channel mesin selipan 123 ya teman-teman. Tentunya dimanapun Anda berada, semoga sehat selalu ya. Dan kita akan melanjutkan proses giling padi ya teman-teman. Ini ada beberapa karung mau dimulai ya. Dari yang pertama itu ngisi solar dulu, biasa ya, biasa solar diisi. Terus yang keduanya menyalakan mesinnya. Terus yang ketiga yaitu proses untuk memeka ya teman-teman. Memeka itu yang untuk mengupas padinya yang pertama. Terus kedua dua kali PK ya teman-teman. Setelah di PK 2 kali udah bersih, nggak ada sekamnya, tinggal berasnya saja ya. Terus langsung masukin ke mesin polisher ya teman-teman. Nah, yang polisher yang seperti ini teman-teman, itu proses yang untuk membuat berasnya teman-teman. Oke teman-teman, kita lanjut. Ini proses pemekaan ya teman-teman. Proses PK pertama, harusnya kan dua ya, 2 kali PK, terus nanti bisa bersih ya. Nah, kalau yang ini sekam juga berguna banget untuk ternak ayam atau bidang bata ya, untuk bata merah. Terus untuk tanaman juga cocok banget kalau sekamnya sudah tidak membusuk ya, atau basah. Sebelum pembuatan beras ini mesin yang satunya harus diisi solar dulu teman-teman. Takutnya nanti kalau kehabisan macet di dalam ya. Ini belum jalan, sebentar lagi kita sudah melakukan di mesin PK ya. Kalau sudah bersih baru masuk ke polisher teman-teman. Ini sudah ada yang mulai masuk di polishernya, tinggal hidupin mesinnya saja ya teman-teman. Gantian karena mesinnya ada 2 ya, jadi gantian teman-teman.
kita lihat hasil berasnya teman-teman. Ini hasilnya putih, bersih. Nah, ini memakai filter untuk ukuran N70. N70. Baru datang nih teman-teman, 10 karung siap untuk digiling ya. Ini juga selipan keliling juga teman-teman, karena sekarang sudah nggak musim lagi untuk keliling bersama selipannya ya. Kalau sekarang antar jemputnya memakai roda 3 teman-teman. Jadi sekamnya juga nggak kebuang di mana-mana ya, ngumpul di tempat sendiri. Harusnya dibikin gubuk seperti ini teman-teman. Jadi sekamnya pun bisa berguna ya, untuk penghasilan juga lumayan buat celengan ya teman-teman. Kalau tadinya memakai sasis mobil, mesin mobil dan sasis mobil untuk keliling ya teman-teman. Nah, kalau sekarang sudah diletakin di tempat sini, tempat sendiri teman-teman. Jadi nggak keliling lagi dengan mesinnya atau mobilnya ya. Sekarang memakai roda 3 ya teman-teman, untuk antar jemputnya memakai roda 3. Jadi lebih simpel ya teman-teman. Baling-baling untuk membuang sekamnya. Nah, di antara sekam dan berasnya itu bisa terpisah karena kipas atau baling-baling ya teman-teman. Ini disalurkan ke yang atas. Kalau yang atas ini fungsinya untuk roll, mengeluarkan roll ya teman-teman. Di dalamnya ada roll 2, ada 2 roll yang menggembit
hasilnya. Oke teman-teman, kita lanjutkan ya untuk ke mesin PK-nya. Oke, proses kedua ya. Ini untuk proses pemetaan keduanya ya teman-teman, kan sudah bersih. Oke teman-teman, dari pemetaan sudah selesai, memasukkan mesinnya ya teman-teman yang satu. Yang jalan yang satu teman-teman. Dan untuk menjadikan beras yaitu selesai. Katulnya teman-teman, halus dan lembut. Ini katul bisa buat ternak ya teman-teman, contoh ayam, sapi, ikan juga bisa teman-teman. Mau buat ngasih makan ikan ini harus dibasahin dulu, habis dibasahin terus dikeringin ya teman-teman, dikepel-kepel seperti ini terus dijemur ya teman-teman. Kalau mau buat ikan, contoh ikan bawal, ikan mujair, bisa pakai kapul, malah cepat besar ya teman-teman ikannya. Kalau kapul itu bisa buat makan burung dara juga bisa teman-teman, burung dara ya, dikasih buat burung dara juga bisa dicampur dengan nasi.
ngopi ya teman-teman. Kita sambil ngopi dan sambil melihat orang yang sedang bikin beras ya. Oh, banyak penonton di sini teman-teman. Oh, nonton. Yang kerja cuma satu orang, cuma teman-temannya banyak nih, termasuk saya teman-teman. Kopi sudah disajikan kopinya. Dan teh juga tuh di sana. Teman-teman, hampir selesai ya teman-teman. Tinggal sedikit aja ini. Proses mematikan mesin teman-teman. Alhamdulillah rampung. Dari Medang, ngopi, udut, Madang. Oke teman-teman, sambil ngopi ya. Berhubung ini sudah selesai untuk giling padinya, kita mohon pamit dulu ya teman-teman. Oke, assalamualaikum, dadah. Mau ngopi.